Kaqchikela' ri qaxe'el e kaqchikela' ri qajotay. Dios ok ri nub'in más in conocida ri' doña Estela rikib'ij ri qawinaq chwe doña Estela Martín y de nutinamit Patzicía, departamento de Chimaltenango, wawe' pa zona uno k'o wi ri wocho'. Pues re loq'oloj aq'om q'ayis nik'aj k'a ruma nusamaj, nik'aj k'a xqatijoj qii', nik'aj k'a ri qana'oj ri rusipan pe ri nimalaj Ajaw chaqe, nojel k'a ri' ruyuqen k'a pe ri' re ye re' porque ruma k'a ri k'ayewal ri poqonal qachajin pe ri ri tuxinyonij kan ja k'a chi taq ri xnab'ex chi rïn k'o nuk'ayewal ruma k'ayewal xa ma ri' taq ri xinchüp ri loq'oloj samaj, loq'oloj xukulem mejelen y ri nu maestro ke rija' ota chik chi qakojol rija' chuqa' xsamäj rik'in ri aq'om q'ayis, janila xu ri aq'om po rija' rub'an procesar rib'ix chare, en cambio rïn chi rux nikusaj wi nib'än chuqa' ri proceso, pero como ota qach'alal etamayon chike ri rik'atzin wi ri q'ayis y b'a ok ri kiya' pa cuenta, entonces xa ma k'a ri' taq rïn re ye re ri' k'o k'a b'a re q'ayis yensamajij ja ri' ri nib'än taq ri nib'än samaj pues siempre rïn chuqa' yenb'än saturar ri pobre qach'alal taq k'o kiyab'il y matyox che ri Ajaw ja ri' ri sabiduría k'utun chi nuwa pues ruya'on resultado riki'kot ri wanma porque casi a la vuelta ri yojel pa puerta ya casi xek'achoj el ri qawinaq y rïn riki'kot ri wanma y nimatyoxij che ri Ajaw porque de plano ri jalaq k'a ri tinuchuq'a' ri b'anol ri' ma k'a ri' taq rïn ja ri' ri nisamajij. Pues ri nab'ey k'alayel ri' ri la jalajoj ruwach taq q'ayis ri roj xqasamajij taq xisamäj como rïn in promotora en salud mental chuqa' avalado por la Universidad de San Carlos ri nupreparación, entonces roj xojsamäj pa jun programa kik'in ri víctimas richin ri sobrevivientes del conflicto armado, entonces xqaya' ki xqaya' kaq'on ri pobre qach'alal, por ejemplo taq k'o jun exhumación ye'elesäx ri kirestos ri kifamiliares pa cementerio clandestino, entonces roj riqaya' nab'ey ri kaq'on ri qawinaq qab'anon qanuk'un el jalajoj jalajoj ruwa ri q'ayis chike tiempo riqaqupij ri aq'om, entonces xqanuk' riqanuk' ri aq'om k'o riqamol trece ruwa o siete ruwa la q'ayis, entonces ri riqakusaj chi ri chi jun jun qach'alal yalan runa' che ri b'is, entonces riqaya' ri ru ti ruya' riqatzäk ri aq'om riqaya' la riqaya' la manzanilla. Tiqaya' la mil en rama rib'ix chare la la mil en rama, tiqaya' la la jun chik q'ayis la k'o chilaye' eneldo, eneldo y hinojo rib'ix chare, nojel la' riqamol riqamol rik'in ri té, la ru té rib'ix chare la menta, pero man jata la menta la k'o wawe' la menta menta, sino que ri menta ri' jun ti che', entonces jak'a ri' riqatunub'a' y riqak'ajij, riqatzäq y riqaya' chike ri pobre qawinaq, matyox che ri Ajaw runa' pe kiwa' y ri taq juil yalan yalan riqaya' riqaya' terapia chuqa' chike, chi keri' runa' pe kiwa' ri pobre qach'alal, porque momento ri tiempo chi duro juil, entonces xa ma k'a ri' jari' ri xqakusala' y ri xqamol wa la taq q'ayis, la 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 eya', la manzanilla, ri menta, rik'in la eneldo y hinojo, la mil en rama, xqaya' chuqa' ri la flor de tilo rib'ix chere, nojel la' riqamol, richin jun sanación, entonces xeqaya' k'a kan chi chi rik'oje' kan kik'in chi rije' rikiya' ri rikitij apo chi a modo de que rije' rikib'än relajar b'a ki' ri rutaluj b'a ri b'is pa kanma, entonces jari' riqasamajij mas rin yisamajin y la y la albahaca la ye' qakusan richin mas qakusan roj la albahaca, la romero y la ruda chi yan saturación espiritual y nojel ri energía negativa, nojel k'a ri' nel kan rik'in la loq'olaj chilco, jari' ri nqakusaj y la y la jun chik la taq k'o yalan inflamación che ri jun persona jun winäq yalan inflamado ri ruch'akul por chike na choq uma riqakusaj la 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 tzamiy, la rupapatz'än, la ruxaq la naranja o ruxaq limón o ruxaq la mandarina, jala' riqakusaj chi keri' riqaqa ri inflamación y richin la riñón chuqa' riqakusaj la rin nikusaj mas rin yinikusan la flor flor del cáncer, flor del cáncer rik'in la cola de caballo y nixol nixol rosa rik'in cualquier rosa, xapichike rosa, mupuerta ta reina, junan rik'in la chila relajación mismo chuqa' cualquier xapichike rosa da daxol rik'in chi rumol ri' ma la rosa la ye' rub'än relajar ri ach'akul y la jun chik la qulaj rin nikusaj la ruxaq la la ruxaq la turaz, nixol la la ruxaq guayaba y rik'in la ruya'al la ruya'al la la miel riqab'ij chere la yanten da daxol jun da daqupij jun oxi', oxi' mas oxi' ruxaq riqakusaj, daqupij la oxi' ruxaq daya' jun pedazo papaya rik'in, k'o chuqa' la sábila wo'ota tuna, entonces dakusaj sábila, k'o modo dakusaj tuna, k'o modo dakusaj sábila, daxol rik'in richin la richin la taq k'o la gastritis re wawe' jari' rik'atz la yanten, a jun gran cosa y la sik'ij rin nikusaj ri muxeta chi ri taq k'o jun jun golpe ak'wa'an. Xe ri qach'alal tikikusaj riyon richi tub'än desinflamar tiqaqa ri sipojik o riqaqa ri morado y rin nikusaj richi xe lienzo rikib'än pero la ye antibiótico la ye taq yab'an operar por ejemplo jun jun te'ej delesëx kan la ak'wal porque ke ri' rub'anikil modalista normal como ri ajaw ruya'on kan la sik'ij la janila ri rub'anikil la ye cicatrizante y antibiótico y la jun chik la antibiótico richi la qulaj taq peq qulaj wil ja la granada, la ruxaq granada ja la ye ri antibiótico chi pulmones, ja ri' ri qasamajij mas ja ri' kisamajij porque ri tzijoj chike qach'alal cuesta chi nikib'än entender, cuesta chi rino' pa kiwi', k'o rikinimaj k'o man rikinimaj ta pero ri qach'alal rikinimaj pues matyox che ri ajaw rije' yek'achoj el luego. Pues rin k'a ri' ri' nik'utuj k'a chike ri qach'alal ri ri' ri chike xketzu'u chike xke'ak'axan tikiya' ta pa cuenta chi la aq'on la q'ayis janila ruchuq'a' qetaman k'a la ye la ri' chi ri qati't qamama' ja la' kitikilon kan y ruma la q'ayis la ye' ma ri' rije' ma xeb'e ta ri ojer taq tiempo o ta hospitales o ta clínicas o ta doctores sino que qayon riqaq'omaj qi' y la aq'on la xepe la chi kaxlan winäq la ye la ri' xkik'än el la qaq'ayis porque la pobre aq'on la' kichi' k'a b'eyomal la ye la ri' ojer ri qati't qamama' k'o jun q'aq'al k'o jun chike ri' ja ri verbena ri tzak la taq ak'wala' ri k'o k'atän pa kijolon xaxe jun limón taroqoqej chwa q'aq' taqab'aj qa pa raqän tiqaqa ri q'aq'al chi raqän ri ak'wal entonces k'o aq'on la ye ri sencillo riqab'ij chire' pero como roj ma riqaya' ta pa cuenta ri ru ri ru ri ruvalor la loq'oloj taq q'ayis la ye' ma ri' muyojk'achoj ta y xa qi' xa k'i riqab'ij qa mayaj na riqab'än ja qadebilidad ri' en cambio taq jun seguro rub'ij pues pa rub'in ri ajaw nib'än y yak'achoj entonces ja ri' ri nib'ij k'a kan re ye re' ri' porque k'atzinel k'a re qaq'on re sencillo re ye re' ri' porque ruma ri' ri qati't qamama' ri ojer e kowiläj taq winäq k'o ta k'a riq'axow kaqän ri' k'o ta k'a riq'axow kiq'a' ri qati't qamama' ri' pa ciento juna' xek'oje' po roj mucho japon ta ri tiempo chi porque roj rion mololen yeqatij rion mololen yeqa Dios la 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 e k'o pa taq tienda taq ak'wala' yeqab'än acostumbrar rion munil la pa tienda rikajo' ma ri' ja ri' ri k'o taq nib'isoj nib'isoj rin yib'ison porque ay ri jöb' otay yecha' ay ri q'ij pe q'ij yojcha' po chi achoq ma' quma roj porque ja roj xojyuju re ruwach'ulew entonces ma k'a ri' taq ninataj kan chike ri pobre qach'alal chi tiqa tiqana' ri qaq'ayis pero pero che titz'ukutäj pe jun yab'il mu yalan ta qab'anon porque taq yalan qab'anon k'a ri' riqab'än qa ri qaq'on che q'ayis ya much ruya' ta pa cuenta entonces k'a k'a ri' ri' o ta k'ak'anel ri' pa hospital k'a yatapon wi ri' porque ya otach much fácil ta chi del kik'in loq'oloj q'ayis.